amante que cet infâme lion souilla de sa danse sanglante. Alors, arrive Piram, charmant jouvenceau, très grand. Il trouve le cadavre de l'amante de sa belle, sur quoi de sa lame, de sa coupable et sanglante lame, il embroche bravement son sein dans le sang bouillonne. Alors Thisbé, qui s'était attardé à l'ombre d'un mûrier, prend la dague et se tue. Pour le reste, le ver de lune, le mur, le lion et nos deux amants vous le raconteront quand ils seront en scène. Je me demande bien si le lion doit parler. Bon, rien d'étonnant à cela, monseigneur. Un lion peut bien parler quand il y a tant d'âmes qui parlent. Dans cet intermède, il arrive que moi, dont le nom est Thérèse Bourgoin, je représente un mur. Mais un mur, je vous prie de le croire, percé de lézards et de fentes, à travers lesquelles Piram et Thisbé se sont parlé souvent, intimement. Cette chose, ce plâtras, vous montre que je suis bien mûre. C'est la vérité. Et c'est à travers ce trou-ci qu'à droite et à gauche, nos amants timides doivent se parler bas. Peut-on désirer que la chaux parle mieux que ça? Bon, c'est la cloison la plus spirituelle que j'ai jamais ouï discourir. Voici Piram qui s'approche du mur. Silence! Ô nuit horrible! Ô nuit aux couleurs si noires! Ô nuit qui est partout, le jour n'est pas! Ô nuit! Hélas, hélas, hélas! Je crains que ma Thisbé n'ait oublié sa promesse. Et toi? Ô mur! Ô doux, ô aimable mur qui te dresse entre le terrain de son père et le mien! Mur! Ô doux et aimable mur! Montre-moi la fente que j'ai hasard d'un œil à travers. Merci Jupiter, que Jupiter te protège. Mais que vois-je? Je ne vois pas Thisbé. Oh, méchant mur à travers lequel je ne vois pas mon bonheur. Maudite soient tes pierres de m'avoir ainsi déçu. Maintenant, ce me semble c'est au mur, puisqu'il est doué de raison, à riposter par des malédictions. Non, vraiment, madame, ce n'est pas autour du mur. Après ces mots, m'avoir ainsi déçu, vient la réplique de Thisbé. C'est elle qui doit parler et je dois l'épeler à travers le mur. Vous allez voir, ça va se passer exactement comme je vous ai dit. La voilà qui arrive. Oh, mur! Que de fois tu m'as entendu gémir de ce que tu me séparais de mon beau Piram! Que de fois mes rêves de souris ont baisé des pierres cimentées de poils et ruchants! J'aperçois une voix. Alors là, je vais à la classe pour voir si je n'entendrai pas la face de ma Thisbé. Thisbé! Crois ce que tu voudras. Je suis sa grâce, ton amoureux, toujours fidèle comme Lion. Moi comme Hélène, jusqu'à ce que le destin me tue. Chafaleux! Ne fais pas si fidèle à Procrus. Progresse. Autant chafaleux! Je suis fidèle à Procrus! Autant je le suis! Oh! Baise-moi à travers le trou de ce pire mur. C'est le trou du mur que je baise! Et non ton air! Peux-tu me rejoindre immédiatement à la tombe de Nigo? Porte-clés, je vais sauter! Eh bien, moi, le mur, j'ai rempli mon rôle. Et cela fait, le mur s'en va. Voici tomber le mur qui séparait les deux amants. Pas de remède à ça, monseigneur, quand les murs ont des oreilles. Voilà le plus stupide Galimatia que j'ai jamais entendu. Si nous ne jugeons pas plus mal ces gens qu'ils ne se jugent eux-mêmes, ils pourront passer pour excellents. Mesdames, vous dont le gentil cœur s'effraie de la souris la plus monstrueusement petite qui trotte sur le parquet, pourriez bien frissonner et trembler en entendant un lion féroce, rigide, de la rage
chercher querelle en ce lieu. Mais ce serait au péril de ma vie. Une bien chantillouette et une bonne âme. Oh, la plus belle âme de bête que j'ai jamais vue. Ce lion est un vrai renard pour le courage. Et une noix pour la prudence. Cette lanterne représente la lune. Et moi, je suis censée être l'homme dans la lune. Voilà la plus grande de toutes les belles filles. Cet homme-là aurait dû se mettre dans sa lanterne. Sinon, comment peut-il être l'homme qu'on voit dans la lune? Il ne peut s'y mettre à cause du lumignon. Tenez, voyez, le voilà déjà qui s'enflamme. Bon, cette lune-là m'ennuie. Je demande un changement de lune. Continue, Lune. Tout ce que j'ai à vous dire, c'est que cette lanterne représente la lune, que moi, je suis l'homme dans la lune, et que ce fagot d'épines est mon fagot d'épines. Voici un ton petit Tunigo. Où est mon amour? Oh, bien rugi, bien rugi. Bien couru, Disney. Bien lui, lune. Vraiment, la lune lui de bonne grâce. Bien griffé, lion. Douce lune, merci de tes rayons solaires. Merci de briller maintenant avec ton éclat. Car à la clarté dorée de tes torrents lumineux, j'espère savourer la vue de la très fidèle Tisbé. Mais arrêtons, ô douleur. Mais regardons, pauvre chevalier, quel malheur affreux. Dieu, voyez-vous, est-il possible? Oh, ma poulette, oh, ma chérie. Et quoi? Ton beau manteau? Souillé des sangs? Approchez, furie cruelle. Oh, pas. Venez, venez trancher le profil de mes jours. Frappez, écrasez, achevez, massacrez-moi. Maudit soit mon cœur si je ne le plains pas. Oh, nature, pourquoi créas-tu des lions? Puisqu'un lion infâme a défloré ici ma bien-aimée. Laquelle est? Non, non, laquelle était la plus belle dame qui ait vécu, aimée d'amour et d'amitié et porté visage. Venez, larmes, consumez-moi. Dehors, épée, et perce le téton de Pyrame. Oui, ce téton gauche où le cœur gambade. Ainsi je meurs. Ainsi. Maintenant me voilà mort. Maintenant me voilà parti. Mon âme est dans le ciel. Langue, perds ta lumière. Lune, prends la fuite. Et maintenant, vous voyez un décédé. À mon avis, elle ne doit pas avoir un grand chagrin pour un pareil Pyrame. J'espère qu'elle sera prête. Il vaut le mieux de Pyrame ou de Tisbé. Un fétu ferait pencher la balance. Elle va commencer à gémir, écoutez. Oh. Endormi, mon amour? Quoi? Non, oh, Pyrame, lève-toi. Parle. Une tombe devrait recouvrir ses yeux charmants. Ce nez cerise. Ses lèvres de lys. Ses joues jaunes comme les primevères. Tout cela n'est plus. Oh, amant, gémissez. Ses yeux étaient verts comme des poireaux. Les trois sœurs, avec vos mains pâles comme le lait, trempez-les dans le sang. Vous, qui avez de vos ciseaux coupé son fil de soie, les amours, ma langue. Viens, ma fidèle épée. Plonge-toi dans mon sang. Adieu, mes amis. Adieu. Ainsi finit Tisbé. Adieu. Le clair de lune et le lion sont restés fondés. Oui, et le mur
aussi. Je vous assure, le mur qui séparait leur père est là-bas. Voulez-vous voir l'épilogue? Pas d'épilogue, je vous prie. Car votre pièce n'a pas besoin d'apologie. Morbleu, si celui qui a écrit la pièce avait joué le rôle de pirate et s'était pendu à la jarretière de Thisbé, cela aurait fait une belle tragédie. Telle qu'elle est, c'en est une fort belle et remarquablement jouée. La langue de bronze de minuit a compté 12. 12 amants au lit. Cette grosse farce nous a bien trompés sur la marche lente de la nuit. Célébrons pendant 15 jours cette solennité, au milieu des spectacles nocturnes et des fêtes toujours nouvelles. Voici l'heure où le lion rugit, où le loup hurle à la lune, tandis que le lourd laboureur ronfle, accablé de sa pénible tâche. Voici l'heure où les torches pétillent et s'éteignent, tandis que la chouette, par son cri strident, rappelle au misérable sur son lit de douleur le linceul. Voici l'heure de la nuit, où les tombes, toutes larges béantes, laissent chacune échapper leur spectre pour qu'il erre par les chemins de l'église. Et nous, fées, qui fuyons avec le char de la triple hécate, fuyons la présence du soleil et suivant l'ombre comme un rêve, nous voici en liesse. Pas une souris ne troublera cette maison sacrée. Devant elle, je viens balayer la poussière restée derrière les portes. Faites dans cette maison rayonner la lumière du foyer mort ou assoupi. Que tous les elfes et les fées gambadent aussi légers que l'oiseau sur l'épine, chantent avec moi une hariguette et dansent d'un pied léger. Redites d'abord la chanson par cœur. Sur chaque parole, nous fredonnons une note, gracieusement, la main dans la main, et nous bénirons ces lieux. Ombre que nous sommes, si nous avons déplu, Figurez-vous simplement, et tout sera réparé, que vous n'avez fait qu'un somme pendant que ces visions vous apparaissaient. Ce thème faible et vain qui ne contient pas plus qu'un songe, gentil spectateur, ne le condamnez pas. Nous ferons mieux si vous pardonnez. Oui, roi de Neckpuck, si nous avons la chance imméritée d'échapper aujourd'hui au sifflet du serpent, nous ferons mieux avant longtemps.